Selamat sore geng, ketemu lagi sama saya Pras Autocare ya. Hari ini alhamdulillah sudah selesai pekerjaan bengkel sedikit-sedikit. Oke, waktunya untuk pulang ke rumah Pakis dan istirahat. Kita sambil jalan-jalan santai ya bro, kita pulang ya sambil review gigi, update gigi apa ini namanya ya, gear position. Oke, ready. Cockpit hidupkan. Balik ya mak. Mas. Selamat sore teman-teman. Selamat berjumpa kembali di channel saya, channel hiburan otomotif dan lain-lain. Ini perjalanan pulang dari bengkel menuju ke rumah ya bro. Dari sini, dari bengkel Pasar Kaponan menuju ke Kecamatan Pakis, Kabupaten Magelang. Ini SD Kragilan. Oke. Hari ini cockpit saya sudah kembali bersih karena memang sudah saya cuci. Oke, saya jalan pelan-pelan karena kalau sore di bagian pegunungan adalah banyak hewan yang menyambar mata. Marah. Oke, kita santai ya bro, sambil review speedometer. Ini giginya gigi 3 kelihatan enggak? Oke, kita pakai gigi 3 santai aja. Harusnya seperti ini ya bro, biar kelihatan speedometernya ini.